Kali ini Mas Bro Mang Juna berada di Bendungan Jati Gede, tepatnya di Tarik Kolot Hilir, muara Sungai Cialing yang ke Jati Gede. Oke, bisa dilihat dulu Mas Bro penjelasannya nanti. Oke, nah ini Mas Bro, ini adalah itu adalah bekas lewi kening Mas Bro tuh, yang tiap kali kalau Jati Gede airnya meninggi alias memasuki musim penghujan Mas Bro, di sana adalah lewi kening Mas Bro. Tuh lewi kening Mas Bro ya, maju ke sini Mas Bro, dan ini ada kalau kata orang Sunda Mas Bro haur kuning, bambu kuning Mas Bro tuh ya, tergenang air Jati Gede Mas Bro, tapi kuat Mas Bro. Itu juga tuh sama masih daun-daunnya masih pada hijau Mas Bro tuh. Kalau ini pohon, kalau ini bambu biasa Mas Bro, haur. Kalau dulu Mas Bro di sini, waduh, wakeh Mas Bro, wakeh. Sekarang mah tahu kayak gimana, ikannya susah Mas Bro. Tuh, bagaimana keseruannya memasuki apa namanya, hutan di atas air Mas Bro. Oke, tetap bersama channelnya Mang Juna Official. Kita ke sana Mas Bro. Oke, memakai rakit tuh Mas Bro. Waduh, berat euy. Nah Mas Bro, di pohon-pohon bambu kayak gini itu kan tadinya Mas Bro bekas daratan tuh, jadi harus berhati-hati alias ekstra hati-hati Mas Bro, tidak menutup kemungkinan hewan-hewan melata seperti ular Mas Bro naik. Kalau dulu awal mula Jati Gede ya emang kayak gitu Mas Bro, Jati Gede dikenang banyak ulal-ulal, banyak olai-olai naik Mas Bro. Tuh memasuki Amazonnya Sumedang Mas Bro, Jati Gede, wih angker Mas Bro tuh, waduh, wih kedalaman kisaran 7-8 meter Mas Bro, kedalaman air. Oh, waduh, oh, ada apa saja Mas Bro? Kita lanjut, jangan di skip Mas Bro. Waduh, bahaya kalau di skip Mas Bro. Oh, lanjut terus. Oh, apakah bisa ke sana? Wah Mas Bro tuh banyak burung bangau Mas Bro. Ada di sana Mas Bro tuh, ada pohon jagung kisaran tinggi 3 meteran Mas Bro, ditambah ini cialing dalamannya 4 meter, jadi 7 meter sampai 5 meter sampai 7 meter Mas Bro. Oh, banyak pohon, banyak cucuk gayut Mas Bro. Oh, waduh, mah bisa kadinya kehalangan waduh, tapi kita lihat Mas Bro, apakah bisa ke sana Mas Bro. Oh, oh, waduh, oh, oh. Nah Mas Bro, dengarkan suara apakah itu Mas Bro? Suara yang datangnya dari arah sana Mas Bro tuh, dari arah kegelapan. Oke, kita lanjut. Ini tengah poe aya jurig ceh. Nah, sok aya wae. Lanjut Mas Bro lah. Woi Mas Bro, mana tahu penampakan Mas Bro, aya penampakan Mas Bro, tah weh suara naon
hati-hati euy. Hati-hati euy. Hati-hati euy. Hati-hati euy. Hati-hati euy. Anjing tah. Eta sora. Anjis. Ayo tah. Tah. Euy. Sora naon euy. Mas bro, sepertinya tidak bisa tah. Bisa dengan eta. Oh, lanjut. Ayo. Terus. Bisa atuh. Ngarek. Gila. Siang bolong mas bro berasa sore hari mas bro. Hanya di Jati Gede mas bro. Kok kanker ya. Dadah. Sini mencari tenaga. Tah. Mas bro. Apakah mas bro? Gerangan yang di atas tuh. Mas bro tuh. Jadi mas bro, Cialing membentang dari sana mas bro, set ke sini mas bro. Jadi pinggir kanan pohon bambu, pinggir sebelah kiri juga sama mas bro. Jadi antara bambu yang kanan dan bambu yang kiri adalah Sungai Cialing mas bro. Terus lanjut mas bro, lanjut atuh. Nah ada malah nyarek. Uish. Aduh. Oh mas bro, yang harus diwaspadai adalah hewan-hewan melata mas bro, seperti ular. Terutama di daerah pesisir Jati Gede mas bro, banyak ditemukan kobra Jawa atau ular hitam mas bro, yang pekat tuh. Mas bro tuh. Sarang dedemit, sarang setan yang sarang iblis. Tuh mas bro, penampakan yang sangat langka mas bro. Tuh, apa itu gerangan mas bro? Kita lihat mas bro. Tuh, apa itu mas bro? Tuh, maju ke sini mas bro tuh. Wajes. Bangau. Set. Tinggalin tuh. Anjing balik deui euy. Balik deui euy. Bangun euy. Balik deui euy. Ada kamar anak atuh cenah sia teh. Aduh, kadang kukurilingan mah hawi. Astagfirullahaladzim. Wah, kacapek bulan puasa kajaran dong cek aing mah. Aduh. Mas bro, bisa diperjelas tuh, set. Ya, diperjelas, diperbesar mas bro tuh. Kawanan burung bangau mas bro. Bangau Jati Gede mas bro tuh. Yes, dah. Masya Allah. Ini tutup Garut goblok. Mereka dia merentahkan awi.
Siang Kalabayan itu. Oke Mas Bro, cukup sampai di sini. Subscribe, like, and comment channelnya Mang Yuno Official, Mas Bro. Selamat berjumpa lagi di lain kesempatan. Semoga panjang umur, sehat selalu.